عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهج القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا اللهم على حبه وجماعته. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. واحشرنا تحت لوائه غدا واغفر اللهم بجاهه لنا ولوالدينا ولموالي ذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على نور أحمد المصطفى سيدي وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى ربنا على نور أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى ربنا على نور المبين سيد المرسل وعلى آله وصحبه وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله على آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين.
wa radhiyallahu ta'ala an ashabi Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para hadirin yang kita hormati, yang kita muliakan, para orang tua, para tokoh agama, para bapak ibu, adik-adik sekalian semuanya yang hadir malam ini, semuanya mudah-mudahan kita senantiasa selalu dalam rahmat, keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, sehat walafiat, murah rezeki, diberikan segala kemudahan di dunia dan di akhirat, dan diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nyambung kajian kita di dalam hikam yang ke-9 dan 10. Jadi malam ini kita langsung 2 bait, karena 2 bait hikam ini inya bersangkutan, bermasukan. Hikmah al-hikmatu saminah wal hikmatu tasi'ah. Hikmah yang ke-9 al-hikmatu saminah wal hikmatul ashirah. Hikmah yang ke-9 dan hikmah yang ke-10. Bermula ya, hikmah yang ke-9 bunyinya tanawwa'at ajnasul a'mali li tanawwu'i waridatil ahwali. Beraneka ragam jenisnya amal, beraneka ragam juga warid pada ahwal. Beraneka ragam jenis amal, beraneka ragam juga rasa yang mendatang pada keadaan-keadaan dari amal tadi. Itu yang ke-9. Yang ke-10, al-a'malu suwarun qaimah. Amal itu adalah gambaran yang nampak atau yang berdiri. Wa arwahuha, dan ruhnya amal itu wujudu sirril ikhlasi fiha, adanya rahasia ikhlas di dalam amal itu. Nah, ini bunyi hikmah yang ke-9 dan ke-10. Ini begamat lah, ulun begamat nerangakan supaya mudah dipahami, karena tentang 9 10 nih agak model masuk karena halus-halus anunya, pemahamannya. Ulun begamat. Tegan yang pertama dulu kita ngetahui jirnya jenis amal nih bermacam-macam jenisnya amal, bermacam-macam juga rasa nang mendatang pada hal keadaan. Jadi di sini jadinya kita tahu jenis amal kebaikan ini banyak ya. Kalau amal ibadah bidinian lain lawan ibadah lelakian, cuma tujuannya tetap sama, semata-mata kepada Tuhan yang Maha Kuasa, karena Tuhan. Terus
Ujarnya beraneka ragam jenisnya amal, beraneka ragam jua waridat ahwal. Di sini kita mengetahui warid ahwal itu apa dulu. Waridatul ahwali, bermula waridatul ahwal itu hiya mayaridu alal qulubi minal ma'arifir rabbaniyati wal asrarir ruhaniyah. Yang namanya warid itu ialah sesuatu atau rasa yang datang pada hati dari pengenalan ketuhanannya dan rahasia-rahasia rohaniahnya. Jar bahasa Arab warid, amun bahasa kita, bahasa orang tasawuf Banjar, rasa kekayaan Tuhan yang dirahasiakan. Contoh nih lah, contoh. Kita nih bersyahadat lawan Tuhan. Pas sembahyang, asyhadu an la ilaha illallah. Ketika kita syahadat betul, menapakkannya betul, ma'andak rasanya bujur, syahadatnya betul-betul benar, timbul rasa di dalam hati. Rasa itu namanya warid. Warid. Dan rasa orang nang bujur syahadatnya bujur-bujur dalam bersyahadat itu disebut rasa kekayaan Tuhan nang rahasia. Artinya kekayaan Tuhan nang nampak nih kemudian mungkin semuanya diberi, tapi kekayaan Tuhan nang kada nampak nang dirahasiakan ini, kekayaan Tuhan nang rahasia nih, rasa tadi kada semuanya diberi. Kecuali orang nang benar-benar beramal ibadah tadi dalam keadaan ikhlas atau sampai kepada ketulusan. Makanya jinya lain jenis amal, lain rasa nang datang. Contoh aja gini dulu. Tauhid asma, diberi pemahaman tauhid asma. Ketika inya paham itu tauhid asma, diberi pemahaman. Oh ini asma nih, tauhid asma. Turun ke hati, hendak merencanakan dari pemahaman tadi untuk menggawi tauhid sifat namanya. Tagawi namanya tauhid af'al. Setelah tagawi tauhid af'al, inya menyaksikan kembali kepada zat. Di mana zatnya? Jarnya kadada aku nang maha baik dan yang maha mengetahui segalanya itu adalah zatnya Allah Subhanahu taala. Di asma lain warid nang datang. Turun kita mendudukakan ke sifat, lain warid rasa nang datang. Kaapal tuntung imbah menggawi kebaikan, sanangnya luar biasa waridnya tadi kata kau dikisahkan. Bulikakannya lagi ke zat, ada lagi kesombongan. Empat rasa waridnya lain-lain. Beraneka ragam dalam tauhid deh. Dari empat aja zat sifat asma af'al, empat rasa deh. Rasa itu rahasia. Umpama ada orang betakon, guru jer, kayak apa rasanya gerang? Kata kawang misalkan. Jangannya jual di warung kawa. Gula batu betis nah abang tuh jual orang di warung. Mars rupiah sabigi. Murah bang. Munnya murah kawa dipedahakan. Tapi namanya kekayaan Tuhan yang rahasia nih mahal. Tidak akan kau letakkan ya Tuhan. Dan tidak akan kau beri rahasia itu kecuali bagi orang yang bujur-bujur hatinya ada ketulusan di dalam melakukan kebaikan tadi. Nah, kada kau ditatakonakan kayak apa rasanya guru? Masam kah manis kah pahit kah? Ada kawat dirasakan. Tapi bila mendapat rasa itu luar biasa. Artinya termasuk orang nang artinya diberi kelebihan lah daripada yang lain. Wahiyallati tujibu laha ahwalan hamidatan. Ketika ia beramal
dan kemudian ia mendapatkan atau diberi rasa ini lain rasa nang camuh lain lah, ini rasa nang rasa niko-niko lain, ini rasa nang mano lah, rasa nang apa jurang tuh PVIP rasanya. Rasa itu apabila sudah timbul menetap pada hati, maka akan timbul pada dirinya tadi muncul ahwalan hamidatan. Kita beramal ibadah ikhlas sampai kepada ketulusan, tulus. Kan ada kita jelaskan ikhlas, tulus, ketulusan. Karena sampai perbedaannya. Sampai kepada ketulusan, dapat rasa itu akan terus keluar dalam perbuatannya kayaknya hamidah. Nang dulunya inya bepandir kada 100% kalimatnya baik, hendak nang baik terus keluar. Nya menjuhud kepada kebaikan terus. Menarik. Perbuatan nih hendak marah kepada kebaikan terus. Karena inya bila sudah merasakan rasanya warid itu, di situ inya berasa benar ketika berbuat dosa itu kada menyamanakan bagi dirinya. Ya Tuhan, inya di situ tahu ucap dosa kada membuatku nyaman. Sakit benar terasa dosanya di situ. Tapi bagi orang yang suka berbuat dosa, kada merasakan warid, kada ada timbangan. Kada kawa membanding mana rasa nang nyaman malon rasa nang kada. Karena inya mahir di kegelapan. Kegelapan itu dosa itu atau ketidaktahuan atau kejahilan kita itu dirasakannya tarang sudah. Padahal itu gelap. Makanya kan Nabi itu datang liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur, untuk mengeluarkan kita dari kegelapan kepada terang. Bila terang benderang itu sudah ada, apalagi sampai rasa itu dapat merasakan benar ini. Dosa itu kadang membuat nyaman pada diri dan pada hati. Bila rasa itu sudah timbul dari amal tadi, warid tadi, yang keluar karena hendak hamidah aja. Ini lain hamidah ngaran orang lah, tapi puji aja atas gawiannya. Faminha, di antara rasa itu waridun yujibu haibatan. Di antaranya warid nang datang itu jenisnya ada seperti rasa yang memunculkan pada diri ini mudil haibah. Mudil orang memandang tuh segan. Sebab kebaikan nangnya perbuat ada ajanya kayak itu. Nya beda-beda. Wa minha waridun, ada lagi yang warid jenisnya yujibu unsan. Ia merasakan rasa uns. Sanang hati nang luar biasa. Berbuat kebaikan tuh padahal kada beupah baginya tadi. Dipikir-pikir manfaatnya kada ada, upahnya kada ada, tapi karena ketulusannya dan keikhlasannya Tuhan memberi rahasia kekayaan Tuhan warid nang jenisnya uns. Sanang hati ini buli ke rumah kayak kada bisi utang saking sanangnya tadi. Ini semua jenis amal, mau itu amal ritual atau amal yang apa ngarannya kada ritual kayak itu nih. Kada ritual kayak gotong royong tuh kada ritual, men ritual bastilah loh. Macam-macam napa nang dilihat. Naik ke langit pertama. Wah, rasanya luar biasa dilihat akan langit pertama. Warid, semuanya warid. Bila amal yang jenisnya lain ritual, sanangnya hati tadi luar biasa. Meskipun kada berduit, kada nyaman jua guru aja mau kada berduit, kada.
Tatap dia nyaman berduit daripada rasaan itu. Ini harus semua merasai rasaan itu. Semua merasai rasaan itu ngaran kada kawa ditakunakan kayak apa guru rasanya aja kada kawa dikisahkan mempadahkan kayak gula batu karet kah atau kayak apa kada kawa dipadahkan karena itu pakaian Tuhan. Wa minha waridun yujibu gabban. Ada warid dari sebab amalnya tadi tuh takinya dari amal kebaikan apakah dapat rasa warid yang menyebabkan inya itu gabat. Gabat itu asal makna gabat itu digenggam. Ya bahasa kita pandiam. Diam aja dikira orang berpikiran. Diam. Kemana-mana padahal orangnya jauh. Ya jangan kenapa jurang garing kah? Ada jar. Diam, asa nyaman berdiam aja menikmati warid tuh. Diam, lihat ke langit, diam. Yang kau orang lo kakawanan beberapa sangka macam-macam ini aneh aja kawan. Jurang benda ada masalah bepada, ini lain masalahnya. Orang nikmat dengan warid yang jenisnya gabab. Diam tarusnya. Sampai bini aja betakon dihiga. Apa yang aja bini? Saking nikmatnya tadi diam aja. Kada sayang lagi kafiran ulun. Oh iya. Bini juga bilang kata komet sedikit tuh. Kalau macam-macam mata takonan. Kata si laki ini nyaman, berdiam berabah. Ada jenis warid nang sifatnya gabat. Sabab dari kebaikannya tadi. Faminha wa minha waridun yujibu bastan. Basapan. Ada juga nang warid jenisnya itu kayak enjoy. Tetamu orang kurih terus nang asalnya biar melihat orang melihat nang kada baik aja, melihat titik kawan salahnya aja dilihatin met ini atau ketujuh met ini atau ketujuh pokoknya. Ketika ingin mendapat warid semuanya sayang. Sianu datang. Kawan semuanya digenangi. Atau kawan datang. Kada ada lagi melihat kejelekannya tadi. Nang dipandangnya sisi baiknya aja lagi. Luar biasa. Bastan kurih terus, senyum terus meskipun kawan tadi salah banyak. Sanang benar nah. Himong luar biasa. Jalan kurih seorangan. Jarang kurih seorangan. Cuman ini lain nang kurih nang apabila begawi kebaikan kada mendapat pahala itulah maksudnya apabila begawi nang kada baik kada dapat dosa itulah. Tuh kurih nang ininya kada ada. Ini kurih lapang bener hati. Ini jenis warid dahulu. Mengenali jenis warid. Ila ghairi dzalika minal mukhtalifatil ahwali. Dan kepada yang selain dari demikian itu pun banyak lagi artinya warid tadi dari macam jenis berbeda perbeda-bedanya keadaan yang dirasakan setiap kebaikan. Contoh binian sampai kepada ketulusan di dalam belaki, ketulusan di dalam mengambilkan nasi, ketulusan dalam mengambilkan minum, ketulusan di dalam menapasakan baju laki, yang mana ada yang pernah mengatakan diampuni dosa dalam setiap napasakan baju laki asal sampai kepada ketulusan. Cit sanangnya nih laki guna ini kewajiban sanang ketulusan dapat waridnya rasa sanangnya tadi meskipun berduit kada banyak. Tapi amuninya kada ada ketulusan kada dapat nang ada mau dan beban. Bila ada ketulusan inya dapat warid. Rasa sanang dalam belaki itu orang dapat. Nah, walamma kanat hadhil waridatu aidan mutanawwi'ah,
kanat ajnasul a'mali allati taqtadiha hadhil waridat aidan mutanawwi'ah. Manakala ini warid yang beraneka ragam karena jenis kanat ajnasul a'mal, yang mana sebab jenis amal tadi juga beraneka ragam, maka warid pun juga mendatang dengan beraneka ragam. Nah, itu dulu warid dulu di sini. Ini tentang menjelaskan tentang warid ahwal, rasa nyaman dalam kebaikan. Caranya kayak apa supaya dapat warid? Nah, itu benar ya. Disambung dengan hikam yang ke-10. Dulun begamat nih. Kada berapak berubus. Kada luncat-luncat supaya yang di luar nonton melihat dari streaming mudah memahami. Kan banyak bubuhan atau rancak di ceramah-ceramah atau di majelis. Warid minallah, warid minallah. Ya kalau rancak lah. Bubuhan tuh kalau berdoa warid minallah. Warid minallah. Ya, artinya Tuhan beri kami warid, Tuhan beri kami warid. Ada nang kada paham di warid kenapa? Warid kada paham, kada warid bara. Warid itu apa kada tahunya kadang umpatan aja warid. Hendak mendapatkan warid, amal itu adalah gambaran yang nampak, zahir, gaimah, berdiri, nampak, kelihatan. Orang betukang, nampak betukang. Orang bemasak dinian, nampak bemasak, itu namanya jahir. Orang berdagang, nampak amal dagang. Orang bersalat, nampak amal salat. Orang mengaji, nampak amal mengaji. Jadinya amal itu hanya gambaran yang nampak. Wa arwahuha, dan adapun rohnya amal itu, artinya amal itu akan bujur-bujur terasa hidup. Karena rohnya Bang. Apabila apa? Wujudu sirril ikhlasi fiha, dengan syarat adanya ikhlas. Tingkatannya tuh ikhlas, tulus, ketulusan, sabar, syukur, ridha, ikhlas, tulus, ketulusan. Di sini jadinya ikhlas dahulu. Pintu pertamanya ikhlas dahulu. Sampai kepada ketulusan. Ikhlasu kulli abdin fi a'malihi ala hasabi rutbatihi wa maqamihi. Keikhlasan setiap hamba di dalam amalnya tergantung martabatnya dan kedudukannya. Artinya tergantung pengetahuan ilmunya dan pengamalannya. Fa'amma man kana minhum minal abrar. Ini kita menjelaskan pertama ikhlas nang umum dulu kayak apa. Orang umum dulu. Kena ada lagi nama dalam. Ini nang untuk umum dulu, syariat umum. Inya tuh mengatakan ikhlas seperti apa? Fa'amma, adapun orang yang dari sebagian mereka dari golongan abrar, famuntaha darajatu ikhlasihi, bagi mereka secara umum nih orang abrar sambetannya, mereka puncak daripada derajat ikhlasnya ialah antakuna a'maluhu salimatan minar riya'il jali wal khafi. Bagi orang umum tadi, orang abrar sambetannya. Nih ikhlasnya nang tak bawah tingkatannya. Ialah amal
yang ia perbuat tadi, pertama, satu, salimatan, selamat ya, minar riya, dari sifat riya, al jali wal khafi, yang nampak dan yang tersembunyi. Jadi riya itu ada dua. Ada orang ada belakon seperti riya, kelakuan kada riya, tapi dalam hati riya. Umpama baju bagus, bungas-bungas, kisah ada lalu di hadapan orang, pat lalu cila aja betunduk, nampak kejahirannya kada riya, tapi dalam hatinya tadi hendak minta hati, bungasnya aku. Nah, amun ria nang nampak itu banget bener, lawan gaya-gayanya tahu lah. Aku tahu lah, aku tuh hanya rano kam, anakku tuh seberitaan baik-baik kam, beritaan ditagor, tahu lah. Itu bibini pang biasanya, mudahan kada ada bibini nang kayak itu di sini, keracak kericik, keracak kericik lah. Pandir kada kau dipaget, or pandirnya aja terus, or kisah baiknya aja terus nang disurong. Bayi orang menyurong kebaikan lain kada dihirani, kisah inya aja. Tuh sifatnya tuh nang terpuji tuh. Tuh nampak riaknya. Riak ini sebuting aja nang dipulihkan. Sifat riak ini kada boleh, cuma haram. Cuma satu aja nang dipulihkan. Ria yang mencontohkan kebaikan kepada yang lain. Seumpama ulun bisa melester dalam betukang, hendak minta ria, hendak minta liati ke kawanan. Ini nah ulun mencontohkan melester tuh kayak ini. Cuma kada ada juga gayanya kayak karicik-karicik. Ini nah liati aku mau melester, nah kada ada kayak itu. Untuk keracak-kericik itu ada tuh. Bujur-bujurnya minta lihat itu kayak ini loh, memelester yang rapi. Kini loh apa namanya tuh memasang yang rapi, kayak ini loh man. Seumpama apa lagi yang contohkan ke anak buah kita, seumpama besi dagangan ban tambal ban, bosnya turun langsung mencontohkan namanya, minta riaknya ria yang mencontohkan ngaran. Kayak ini loh menyungkit pelang ban itu nah supaya kada licet, minta lihati nah dicontoh, belum bersuara tapi nah, minta lihati. Atau seumpama nang lain-lain itu apakah jenisnya, nyakawa dirasakan mana ria nang penyakit, mana ria nang mencontohkan. Kayak apa mengetahuinya guru? Nyaman aja ada orang betakon, kayak itu dulu pernah orang betakon kayak apa guru, jangan tahuinya jurun nyaman caranya, takoni hati saurang, jangan berdusta lawan hati diri saurang. Diri kita tadi menjawab, ada kericik-kericik lah. Apalagi bina baju hanyar, bina karudung hanyar, bina sepatu, bina sandal hanyar, bina lakon-lakon, bina lain sama angkat betis bejalan. Lain adalah kada masuk tadi kenyamanan hidup. Jadi yang pertama jenisnya antakuna a'malu salimatan. Jadi salimah, salamat nih lain, salimah bini salim lain. Salimatan selamat ya, minar riya il jali wal khafi, kita kau merasakan yang tersembunyi dan minta hati. Tapi setiap manusia hampir-hampir melewati bab itu. Artinya hampir kadada manusia itu dilepas dari godaan yang namanya riya. Apalagi hanya bermobil. Wah, rasa tuh lain. Padahal kayak biasa lah berpindah lah dalam hati ini. Bulik kuring-kuring saurangan pas kawan kadada lagi. Aku tadi dilihat, aku dipedahkan sugih, aku dipedahkan ini, aku Allahu Akbar. Tapi hampir manusia itu kada lepas. Ulun pun pernah digoda dengan hal itu. Tapi
Tapi ketika ulun belajar dulu, ulun mujahadah tentang itu memang dari pesantren. Cuma dari pesantren itu ulun lombos tarus, gugur tarus hendak mujahadah tuh. Ketika mengamalkan hendak ada ria tuh gugur tarus. Kalah lawan Hawa. Kenapa kalah? Karena di situ ulun sadar waktu itu. Ulun kada bisi ketersambungan kuatnya power syahadat dengan mursyid. Nang membantu mengikat ulun waktu itu di dalam tegak kuatnya cahaya. Jadi gugur hanya sebatas membaca kitab saja. Amalkan tanpa kuat ada ikatan irtibat namanya. Silsilah mata rantai dengan mursyid yang kuat. Di situ sekalinya akan terbantu. Dari mursyid ke mursyid sampai ke Nabi Muhammad. Lo cahaya tuh ada tarus. Ibarat cahaya tuh bahasanya cahaya. Ibarat nama awasi, rasa warid, nama nagur tadi ada tarus. Mengingatkan. Koreng orang. Kadang tak ingat itu asal lucu ada juga. Jadi yang pertama selamat dari ria itu derajat yang di bawah dari yang nampak dan yang tersembunyi. Makanya ini situ kalau hendak mengetahui guru jar aduh rombet takon. Ulun hendak melihat syaitan jar iblis jar lawan syaitan kayak apa caranya jar ulun nyaman. Iblis itu julun jangan dicari muhanya. Nya betaring atau kada. Nya mata 4 atau 5 biji yang dicari, nyembah hidung betalinga jangan dicari. Apa kayak apa guru jar? Jar ulun nyaman bila ada timbul di dalam hatimu jar ulun hawa. Hawa aja dah ulun. Hawa itu yang menyebabkan ria kah atau sombong atau apa? Hawa niat nangkap pada ada baik aja gini keinginan. Jangan lagi dicari muhanya, itu tuh orangnya jar ulun. Jangan lagi dicari muanya betaring atau kada. Bila ada timbul dari hati kita nih keinginan hendak menyelenteng deh, tik hendak lari ke kiri, napakah? Syaitan nggak syaitan juga. Tersinggung nggak saumpama. Tak tersinggung, tak sedikit nak amarah, tak sedikit nak menyarek, tak sedikit nak prasangka buruk tuh jenis sifat. Tuh jangan lagi dicari muhanya, itu tuh orangnya di ada di dalam tuh. Jangan lagi dicari. Terus itu jenis sifat. Kalau jenis hawa, hawa itu keinginan menyebabkan membuat kita lalai. Betul tukar ketujuh bakal lebihan nang ada bermanfaat, tukar ini hendak begaya ini begaya itu macam-macam entah jenis pakaian jenis yang lain-lain, bukan untuk yang jenis bermanfaat, untuk niat dunia untuk akhirat kata. Nah mulai hawa tuh syahwat yang kada terarah, yang kada terpelihara, jangan lagi dicari. Iya itu dah, jangan lagi taring dicari. Jadi bila mulai timbul kayak itu pinando dah lain barang yang lain barangnya. Jangan dikakawani itu beparak tarus kayaknya timbul tarus hawanya. Nyatanya mun kada dening itu kada timbul hawa. Contoh Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Zaman Nabi kan setan bertimbul, bisa zaman bahar itu kan iblis bisa bernyata. Dan bahkan zaman dahulu itu iblis itu bisa mengetahui rahasia Tuhan yang di Lauhil Mahfuz. Pas ketika Nabi itu lahir, itu ditawaki itu, enggak ada kawal lagi. Iblis itu mengetahui rahasia Tuhan karena ini lebih marifat bang. Marifat itu kenal dengan Tuhan, iya lebih dahulu kenal dengan Tuhan. Cuma ini karena sebab satu penyakit yang kada maasi, apa sombong. Zaman Sayyidina Ali bila subuh datang ke masjid berjamaah, orang bulikan 3 hari berturut-turut. Jadi Sayyidina Ali ke Sayyidina Umar ya, antara dua kalau ada salah. Sayyidina Umar kan. Lalu jadi kisahnya setan berjahir bila turun subuh. Sayyidina Umar orang kada salah. Ada orang anak mana? Anak ke masjid tuh.
Bapak orang ke masjid, orang udah tuntungan jurang. Jenis itu setan dah. Pemandiran kayak itu. Karena wahini kada nampak lagi timbul di hati. Bapak belajar, bapak sembahyang, bapak baik urus pun saurang. Nah, tuh ya tuh barangnya di dalam tuh jangan lagi dicari muanya. Suaranya timbul dah. Jadi Sayyidina Umar tuh kan kisahnya 2 hari kayak itu pulang datang orang tua. Bapak marah, masjid, apa? Nah sembahyang, kan tak lambat orang duplikan. 3 hari kayak itu betul-betul. Takuni Nabi mana? Nabi kadada hadir itu pada salah Sayyidina Ali mau kadailah artinya anu lah antara 2 sahabat tadi Sayyidina Ali 3 hari je Nabi napa Sayyidina Ali ini kada turun-turun timbul takuni Nabi garing kah kada ya Rasulullah anu benar aja bila hendak subuh turun ada orang mahalangi madahakan sembahyang dituntungan buli kayak ulan kada jadi kada salat berjamaah bah je Nabi itu setan. Wah, akhirnya iya Sayyidina Umar kan menangkap tembahnya itulah. Jagai subuh, tangkap, ikat. Semua orang waktu itu di musala waktu ditangkapnya setan itu di masjid khusyuk berjamaah. Nangis banyak, berzikir, berwirid, nangis. Kenapa? Karena dia ditangkap si pengganggu tadi. Wah ini kan kadang lagi benyata. Karena ditentukan Tuhan dah. Tapi bisa menyusup kepada anak Adam lewat makanan yang kada halal, lewat pakaian yang sebab pakaian kada halal. Ya jiri majrat dam. Ia berjalan di jalan darah manusia. Ketika manusia makan makanan yang suci, nya karena tapi kau mengganggu. Kemudian manusia pembersihnya karena tapi kau bertempat. Karena kotoran adalah rumahnya. Hati kotor. Nang tersembunyi nih burit pusat 2 selangkangan lubang hidung lubang telinga nang riget-riget di mananya bisa bertempat kada lagi kita cari ilmu hanya bila ada timbul di suara nang kita kada baik sadang aja kita lagi baca Bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbil falaq kayak itu aja lagi aduh orang nyari saumpama menyarik yang tahu dihabar menyarik kan itu sabab tiada mendung hujan pun turun memusang menyarik dibawa kepada nang lain sabab di lain dibawa ke nang lain pada arahnya menyarik dai baca qul a'udzu birabbin nas lagi bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin ada ngaling-aling belawanan belindung aja lagi lawan Allah taala. Tuh dulu orang betakon di mana nak tahu hawa anu syaitan nyeri bila hawa nak ada baik timbul ya ada orang. Nah, jadi yang pertama salimatan minaria, selamat dari ria yang nampak dan yang tersembunyi. Wa qasdu muwafaqati ahwa innas. Yang kedua, selamat ia daripada tujuan hanya untuk semata-mata tadi itu karena manusia. Artinya supaya manusia tadi senang, walaupun salah tetap diperbuat demi kada dimusuhi manusia dan menyesuaikan keinginan manusia. Karena sebab apa? Selamat dari itu semua talaban, karena menuntut atau menginginkan lima wa'adallahu ta'ala bihil mukhlisin min jaziri thawabi wa husnil ma'abi wa haraban amma aw'ada bihil mukhlitin min alimil adabi wa su'il hisabi. Ia minal abrar, ia berlaku demikian menyelamatkan hati dari ria dan apa namanya tuh berhindar daripada artinya hawa-hawa, supaya hawa nafsu tadi menghindari daripada, dalam artian supaya manusia tadi tuh kada sare kaun inya hindari, yang penting kebenarannya nampak akan, tapi dengan tujuan ia
karena sesuatu yang telah Allah Ta'ala janjikan terhadap orang-orang yang ikhlas daripada pahala yang banyak dan bagusnya di hari kiamat, dan ia karena harapan takut atau lari dari sesuatu nang diancam oleh Tuhan daripada orang-orang yang berbuat salah dan azab yang pedih dan jeleknya hisab. Makanya jadinya karena di sini minat tahakkuk, karena di sini membenarkan firman Allah Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu, ai la na'budu illa iyyaka. Karena kan di dalam Fatihah itu iyyaka na'budu, ini dalam ilmu nahwu itulah bila iyyaka itu berdahulu, iyyaka itu maf'ul. Maf'ul itu orang yang dituju. Bila biasanya na'budu iyyaka seharusnya. Kalau dalam ilmu nahwu na'budu itu fi'il mudhari. Kami menyembah, yang menyembah kami. Fa'ilnya nahnu. Dhamir mustatir tersembunyi. Yang disembah iyyaka, engkau, kepada engkau wahai Tuhan. Kalau dalam ilmu nahwu na'budu iyyaka, kepadamu kami menyembah, itu menyembahnya kada semata kepada selain Tuhan, masih bisa kepada selain Tuhan. Tapi di dalam surah Fatihah Allah mengkhususkan tepat benar sidin mandak nahunya. Bila yang dituju itu diandak di muka, artinya iyyaka na'budu, kada kayak tadi na'budu iyyaka, kepadamulah kami menyembah, artinya persembahan itu hanya satu dan kada bakal ke lain-lain lagi. Bahwa di situ mengatakan menyembah itu hanya kepada nang satu. Iyyaka na'budu, ai apa jadinya? La nusyriku fi ibadatina ghairaka. Artinya kan na'budu ini kan iya kan dalam surah Fatihah itu kan dalam setiap satu pemahaman selalu pecah daripada 8 pemahaman. Dulu di majelis kita waktu awal-awal kita mulai majelis kita pernah menjelaskan iya kan na'budu itu kada ada perbedaan. Pecah daripada 8. Salah satu daripada 8 pecahnya pemahaman iya karena na'budu itu salah satunya yang nomor 2 ialah la nusyriku fi ibadatina ghairaka. Kami tidak menyekutukan engkau wahai Tuhan dalam ibadah kami kepada selain Tian. Contohnya salimatan minar riya, selamat daripada riya. Bila kita ibadah riya syirik, ibadah sombong syirik. Kenapa? Karena kita menyekutukan Tuhan. Yang mana kita seharusnya beribadah hanya semata kepada Tuhan, inya ibadahnya hendak minta lihat hati manusia, hendak sombong, hendak minta padahakan ahli sholat, ahli baca Quran. Nah, itu salah satu pemahaman yang kedua dari 8 pecahnya bermacam-macam jenis la na'budu. Nah ini jadi ini makamnya makam orang abrar lah, orang-orang nang mulia hambatannya. Cuma inya masih berharap. Apa berharap? Di sini berharapnya itu Allah menjanjikan bagi orang nang ikhlas itu pertama kan kisahnya diharamkan api neraka. Sampai firman Allah Ta'ala mengatakan waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. Siapa orang yang lebih baik agamanya dari orang yang benar-benar menyerahkan dirinya ikhlas semata-mata dalam segala ibadah tadi karena Allah. Adalah yang lebih baik daripada itu. Ada. Man bana masjidan kama hasiqatatin aw asghara banallahu baitan bil jannah banallahu lahu baitan bil jannah. Siapa orang membangun satu masjid walaupun hanya seperti sarang burung tempat bertelur, sekecil itu aja membangun masjid, aw asghara atau lebih kecil daripada itu, banallahu baitan bil jannah, Allah akan membangunkan bagi orang itu satu rumah di surga. Biar halus kayak sarang burung kamu empat membangun, tapi dengan syarat ikhlas, tapi tadi masih berharap balasan dari Allah bukan dari makhluk.
dan takut daripada azab neraka. Itu makamnya orang abrar. Panjang nih, di bapak lah. Yang ikhlas demikian itu disebut wal amalu lillah, wahwal amalu lillah, yaitu dinamakan beramal karena Allah. Jadi ikhlas itu ada terbagi dua macam. Ada amal lillah, ada amal billah. Makam orang yang lebih mendalam tadi, lebih mendalam lagi namanya wal amal billah. Amal lillah kayak tadi karena Allah tadi, tapi masih ada karena janji Allah dan ancaman Allah. Yang kedua wal amalu billah. Nah, lillah lawan billah belain. Ia beramal tadi billah. Arti billah tadi kalau dalam bahasa Arab ya dengan Tuhan. Tapi lebih mendalam lagi, amal tadi iya Tuhan. Artinya, inya beramal tadi gak ada mengharap sama sekali dari janji Tuhan, dari ancaman Tuhan. Artinya, mengakui amal baik aja kedua nih. Kenapa jadi kedua nih? Karena jernya billah itu iya Allah pernah berbuat. Tauhid af'alnya dari sifat rencana baiknya, tauhid sifatnya yang ada waridnya tadi dikembalikan ke asma pemahaman yang hendaknya gawi tadi, dikembalikan ke zat, ialah pemiliknya segalanya. Pas jahir di batang tubuh Muhammad kedua ini merasa aku berbuat nih kedua nih bujurai kita berbuat mau capakan berbuat, tapi hati kada merasa berbuat. Dan setelah inya mengerjakan segala kebaikan yang perbuat tadi, inya kada pernah berharap surga dan kada takut neraka. Hendak Tuhan memasukkan ke surga silahkan, hendak Tuhan membuatkan neraka silahkan. Cuma ujar Abu Nawas Sidin Besair, ilahi lastulir firdausil ala wala aqwa ala naril jahimi. Tuhan dalam kalimat ini, lalu Abu Nawas malah sair, ulun bukan ulun kada pantas mun masuk surga firdaus karena surga tertinggi. Wala aqwa ala naril jahimi. Mun pian masukkan ulun ka neraka ulun juga kada tahan. Tapi ulun kada beramal karena surga atau karena takut neraka. Cuma ulun bepadah benar ya Allah hai. Mun dimasukkan ke surga ulun kada pantas. Kenapa jadi kada pantas? Karena yang berbuat nyatanya dari kebaikan itu adalah af'al pian. Ulun hanya syariat. Di mana syariat betang tubuh ulun ini diberi paham dari sifat, diberi paham dari pemahaman asma, rencana kebaikan, tajahir rencana ulun baik tadi. Bukankah itu ampun pian bujur kejahirannya ulun melaksanakan, tapi pada hakikatnya af'al, sifat, asma semuanya kembali kepada zat. Kada pantas ulun masuk surga ya Allah. Pun pian dia aku akui. Tapi mun ulun dimasukkan ke neraka apa sanggup ulun. Kira Abu Nawas, pintar aja Abu Nawas nih menyair lah. Lalu napa ilahi lastulil firdausil a'la wala aqwa 'alan naril jahimi fahabli taubatan fatawaghfir zunubi. Ya Allah amun itu anugerahkan lawan ulun nah taubat waghfir zunubi, ampuni dosa ulun. Fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Kada ada yang bisa mengampuni dosa besar tuh kecuali pian aja lagi. Mantap Abu Nawas nyair. Bila ingat bila hamba orang habis sembahyang Jumat, nah ya Allah. Ilahi lastulil
si ahla wala aqwa alan naril jahimi fahab litau fatau baghfir dunubi fa innaka ghafirudz dzambil bila makanya ulama tuh manjurkan membaca itu habis sembahyang Jumat. Kenapa? Supaya menjadikan kita nih ikhlas terus. Bagi yang tahu maknanya, bagi yang kada tahu maknanya dapat kerajinan beda. Kerajinan membaca, mudahan ada warid ya. Dan ada juga pahalanya itu. Ada keikhlasannya. Itu benar ya mun berdosa kada bang. Jadi ikhlas itu ada dua tadi lah, amal lillah lawan amal billah. Nah ini terakhir, tapi terakhirnya nih kada langsung ampe bang lah. Intinya segala sesuatu jenis amal segala kebaikan yang dilakukan mau dari pihak golongan laki-laki ataupun perempuan, suami ataupun istri, laki-laki ataupun perempuan yang bersuami ataupun belum bersuami, ataupun yang belum bersuami, ibadah ritual ataupun bukan ritual, semuanya itu bila hendak warid itu ada rahasianya. Itu yang pertama harus ada ikhlas. Bila ikhlas makin tinggi ikhlasnya sampai kepada amal billah yang menyatakan yang kadada yang baik, kadada yang mulia, kadada yang bisa memberi pemahaman, kadada yang berencana baik, semuanya kecuali yang hidup. Yang hidup tadi yang mahazat, yang maha tinggi tadi. Di situ warid timbul dari amal ibadah tadi. Tapi godaannya ada loh, situ hawa, nafsu, macam-macam godaan macam-macam tadi. Nah, jadi syaratnya harus ada ikhlas dahulu. Bagi orang namun dalam tadi, ikhlas itu artinya dahulu. Bagi yang lebih mendalam lagi, secara global tadi, ikhlas itu dulu kita kalau menerima. Di mana menerima? Di sini ulun rinciakan kembali. Ikhlas, tulus lawan ketulusan. Kita menerima ilmu nih nah. Oh ini tugasku kayak ini lelaki. Oh jerbi bini kewajibanku kayak ini. Kita ikhlas menerima ilmu datang tuh kada beban. Ikhlas. Ketika kita pengorbanan dalam mengamalkan itu tulus ngarannya. Ketika ada yang dikorbankan di dalam melaksanakan pengamalan tadi, itu namanya ketulusan. Bila kawa kita kepada ketulusan, maka orang itu warid itu dapat binian. Makanya jadi disebutkan binian dulu lah. Ulun nih janganlah yang melihat nonton di luar dari mana-mana yang melihat malam ini, jangan sampai salah dipahami. Ulun berkisah dulu ulun diundang orang ceramah. Diundang orang ceramah, bibi ini nyari-nyari membaca burdah tadi sebelum acara. Sadih ulun tuh melihat binian tuh membaca burdah. Boleh, bukan kata boleh. Tapi jerulun seandainya inya membaca burdah ini meninggalkan hal kewajibannya di rumah terhadap suaminya, dosa maka banyak. Biar membaca burdah. Karena kewajibannya di rumahnya tinggalkan. Bepadahkahnya nih menuntut ilmu, terus turun nih tertinggalkah kewajiban dalam manuakan laki makan, tapasan, membersih rumah, anukahnya. Jadi pas ulun waktu itu ceramah, jerulun boy, buhan pian bagus membaca burdah, salawatan bagus jerulun. Cuma sabuting pula buan pian jangan salah ambil langkah amalan utama bibinian di rumah dahulu tentang hak laki, hanyar yang lainnya. Bila pian nangka ini talalayakan di rumah, maras buan pian tahajud tapi bibinian tadi talain sedikit aja nang bicara mah nih. Kenapa jadi mah no kasih to? Karena dasar kenyataannya itu.
Makanya disebutkan jadinya istri salehah itu cirinya 4. Bila ada 4 ciri orang itu salehah. Kan sa'adatul mar'i, kebahagiaan manusia di dunia ini, seseorang di dunia ini ada 4 perkara. Salah satunya antakuna zaujatuhu salihatan. Orang bahagia itu disebutkan daripada Sayyidina Ali, kalau kata hilaf, ia memiliki istri salihah. Istri salihah itu kada di situ disebutkan berduit banyak, berumah ganal, kada tabuat. Bahagia di dunia itu adalah istri salehah. Ciri istri salehah itu 4. Satu, pertama apa? Perhatian kepada suaminya. Nih suami hendak tulak nah, contoh hendak begawi. Kamana kah? Isok tulak, malam-malamnya sudah membuatkan baju. Nih lakiku kena, nya mikirakan perhatiannya. Nih lakiku kena baju begawi. Pegawai bank tadi kan, pegawai bangunan tadi. Ini salawar begawi na dibanyakin. Tahunya, ini bila malam lakiku ini betapih nih buat ya kan tapih. Kada mau membuat istri salihah tuh, asal buat aja tapi kada dibuat. Pas laki hendak berganti bingung aja tapih mana nih. Ini selalu memikirkan, itu ibadahnya seorang wanita. Itu ibadahnya wanita tadi. Makanya kadang kalau disambat bibinian tuh ahli tahajud, nang rajin salat sampai ribuan rakaat. Ada nang rajin salat ribuan rakaat, orangnya kada belaki. Siapa? Rabiatul Adawiyah. Ketika dilamar oleh Sufyan Ats-Tsauri, Rabiatul Adawiyah bertakon kepada Sufyan Ats-Tsauri, wahai Imam Sufyan Ats-Tsauri, seandainya engkau kawin lawan aku, syaratnya ada, aku bertakon ada 4 perkara. 1, kawakah artinya menjamin aku nih dalam keadaan wafat husnul khatimah, dalam artian aku nih kada talalai daripada hak-hakku tadi kepada suami, karena aku nih keadaan kayak ini nah, aku nih mabuk dengan Tuhan. Orang duduk di Rabbani, di makam ketuhanan, kada duduk di kerasulan. Kalau duduk ke kerasulan, turun ke aturan. Dari la ilaha illallah, asalnya tiada Tuhan selain Allah, berturun mendudukkan diri kenang terpuji. Siapa? Muhammad Rasulullah. Berturun tuh, ya 4 perkara tuh kada ingat pertanyaannya. Lalu kada gua nih mangal kada jadi kawin. Nah, ketika ini tadi memperhatikan laki, ibu amal ibadah mikir malam, nah lakiku anu nah ini baju anu kayaknya ini nyakena mandi bahandok nah nyaman abahnya mandi bahandok, ini anu nah baju anu kayaknya berganti, ini baju tulak, ini baju bulik, dibuat akan saberetaan. Jadi itu tanda pertama perhatian. Itu bilanya tulak, bilanya hendak begawi turun pagi itu tahu dah kenapa lakiku nih kemana begawi, ambilakanlah ke baju begawi, pegawai bank lah ya, berpegawai bank boleh, baju pegawai bank. Bank ini ada 2, bank nama anu duit, lawan bangunan. Perhatian nih nya. Kadada, arti perhatian itu kadada jam 11 tulak, tanggal 11 buat tuh kada salihah. Jam berapa yang tolak? Jam 10. Tanggal 10 kadang, wah abut. Itu kada perhatian. Itu abut membuatakan. Yang orang perhatian itu pagi-pagi berdahulu dah, malam berdahulu dah membuatiakan. Kada asal buat ilmunya tadi, pemahaman asma'nya tadi, nya diberi Tuhan. Asma pemahaman tadi, karena sering mengamalkan tauhid asma, lalu nya paham memperhatikan laki tadi. Oh, lakiku parlo ini kena dita, sikat gigi, sabun, kenapa lagi sabun muha, seumpama mahir bersabun muha, mun sabun awak sabun muha kada apa juga, kan bebas saja, sampo, cuma kan diperhatikannya laki tadi. Nih abahnya nih biasa penyakit kepala, budrik dibuatakan. Ini abahnya nih apalagi rancak umpama sakit pinggang, rimasil dibuatakan. Perhatian, karena bila tulak udah anu yang naik, rimasil, obat mah, obat sakit kepala di kantong muka. Kenapanya lagi? Hah?
kata katoprel darah tinggi. Ya kalau obat darah tinggi kalau katoprel tah buat deh. Nah yang ini di muka yang kalau pengen kena sakit kepala. Umah mau ucap bini hati itu dengan penuh ketulusan. Ingat tuh menggawi itu tuh dengan ketulusan dalam arti mengorbankan gawian lain dahulu didudiakan, disisihkan, dikalahkannya. Kadang anak dikalahkannya untuk manui anak tadi demi untuk manu laki tadi itu kan pengorbanan dan dikorbankan. Pengorbanan inya melaksanakan dikorbankan, kadang anak dikalahkan. Bukan mendahulukan anak daripada suami, kebanyakan binian itu kan mendahulukan anak. Lapah dah ngurus anak aja, paling ngurus pian pulang, harusnya laki dahulu. Nah, lalu dikalah sampai kepada ketulusan tadi, dapat warid orang tuh. Nah, membuat sanangnya hati tadi. Tapi bilanya kadada ketulusan, buat. Walaupun pas aja juga tatakaran sangwan nih. Cuma mau kada nyaman, montong kada nyaman, budrik di muka, baju anus itu ada sekali. Kada nyaman lah. Ulun ini contoh akan biasanya aja lah. Macam-macam aja gerum-gerum. Itu makanya di situ dapatlah warid, nang laki dapat, nang bini dapat. Melihat bini tadi ketulusannya timbul. Lalu warid datang dari Allah Ta'ala, sanang bener hati nih. Luar biasa sanangnya nih. Oh luar biasa rasa itu, mahal bener harganya. Jika ibarat datang ke guru-guru ulun beri duit 1 miliar, nah langsung transfer rasa itu ke ulun kira kawa. Kamu ada menjalani. Ulun bayar biar 1 miliar rasa itu transfer ke ulun kira kawa. Harus memang melewati. Umpama guru aja minta rasa itu awal hapian menjadikan kawai asal menuruti apa jersiden. Tapi yang membayar 1 miliar transfer kayak m-banking kata kawa. Bulik lagi lah. Ini sajam dah nih. Taruh dulu, tanggung nih. Ciri kedua, ini ulun persingkat deh. Halunya kan intinya perhatian lawan makan laki. Mun hendak mandinya mengambilkan baju pakaian, bandakan bedahulu. Mandak barang mengambilkan pakaian barang kadusa manduki nang kayak di Madinah tidak apa? Nabi memadahkan lawan Fatimah jika engkau ingin belajar ilmu tentang bersuami, hendak tahu ahli surga, itu datangi seorang perempuan siapa namanya? Mutiah. Sekali dia manduki laki, apa segala macam. Itu luar biasa. Lebih lagi baju barang dia bilang laki anjau keluar mulai wisi sendiri. Tahu anjau bahasa Banjar anjau handuk jadi pinggang kada talopulopot tahiri-hiri ka mana kah kan manduk ini pamali kalau bang keluar pada wisi itu anduk tuh dia hendak di pinggang pamali pangarasan jurang kada kau dipadahi menyahut. Itu tuh katuju anduk di pinggang pamali. Pamalian tuh memang ada datang dari Nabi sudah, cuma ilmunya itu kada banyak tersirat lah dari mulut ke mulut kayak itu nah. Pamalin manduk-anduk di pinggang kita kada tahu kada apa-apa men sudah tahu kan ya alhamdulillah kita ya lah anduk di pinggang pamali. Nah aku itu ada nang kada ingat membawa baju kawisi baju nang masuk basah. Oh jingok pakai keluar lagi pelor pada wisi udah kada bajuan nah lagi ke kamar bulat keluar bulat makanannya kada baju teranjang bulat gitu udah kita tawa Omar. Jadi ya kalau buka lagi kita tawa. Lalu dia bilakan laki tadi baju tanda perhatian. Ini lakiku nih nah jam sanu datang begawe nih hendak mandi nah. Ini ambilkan baju seumpaman apa kebiasaan laki maghrib nih. Laki ini pacangan sembahyang tapi baju kopiah ambilkan. Itu namanya tanda perhatian. Dan ketulusan itu di dalam perhatiannya tadi itu kada memandang ekonomi itu saat surut atau dalam. Kan ada nang saat ekonomi dalam tak bagus perhatiannya, ekonomi surut
kurang bagus perhatiannya. Di sini namanya hendak warid itu datang rasa rahasia kekayaan Tuhan tadi itu kada memandang antara surut atau naik. Itu semata-mata bujur-bujur inya belagi tadi dasa bujur karena Allah, karena inya bakal bulik ke Allah Bang. Dan inya hendak bulik ke Allah, hati-hati. Makanya jarurang mensujudkan hati lebih sulit daripada mensujudkan tubuh. Mensujudkan batang tubuh masih nyaman, tapi mensujudkan hati kepada apa yang diperintahkan Allah itu jauh lebih sulit daripada mensujudkan batang tubuh. Makanya di dalam sholat tadi itu ada makna sujud. Rokok, itidal menyambut aturan Tuhan Al-Quran, lalu dibawa sujud. Ketika dipatuhi sujud tadi lalu dia malakan duduk di antara dua sujud. Kada ada lebih macam daripada itu rukuk sembahyang tadi 4 rakaat itu aja dibuliki. Berdiri, takbir, berdiri, rukuk, itidal, sujud, duduk di antara dua sujud, naik, itu aja. Sujud tubuh kawa, tapi hakikat sujud mensujudkan hati. Dengan bujur-bujur ketika mengangkat dari sujud itu betul-betul membawa Al-Quran tadi, petunjuk Tuhan yang dibawa, yang diterangkan oleh Nabi Muhammad atau pewarisnya dari guru-guru yang memiliki saat ini, mensujudkannya itu yang langka. Ringkas dua lagi. Ciri binian salihah itu yang kedua adalah adanya kasih sayang, pamarasan non laki. Wong kadang maras pian. Pernah menemui orang nang laki itu begawi parkir di Samarinda. Ulun tahu orang tuh laki bini. Ulun pas di muka toko malam, nah nang laki himongnya kayak kemudian parkir ini biasanya kan orangnya tuh jagau biasanya lah, duit tak kumpul banyak, rahat menghitung duit banyak tak kumpul, kada lewas, pina sangar ada datang binian, makanya bininya, wah sin duit pian biar, mau sih tong parkir mau unjuk langsung aja, kedua nih lo bini, mau jual marasnya, kada ada kasih sayang lalu, laki manu akan parkiran mulai jam berapa sampai kas datang kayak periman minta duit on laki, kedua nih nang laki, kalau bini, ngalah duduk tau ngot mbah bejauh nang bini mau duit tadi nah aja nang laki tau ngot, ya Allah. Hitungannya tahu ngotek ada nyamannya dibaca. Anjir. Tahu ngotek. Mbah itu ada orang parkir kali semangat lagi deh mano. Karena nang tadi tarik bini dah. Jangan minta tuh dengan baik kada. Ya datang duit langsung. Allahu Rabbiul. Kada ada rasa maras menit laki itu begawi. Karena kada ada maras menit laki itu begawi, makanya kada mau timbul kasih sayang. Karena kada ada kasih sayang kan kada mau timbul rasa maras. Lalu kada ada rasa maras tadi berapa kan yang didapat laki dari begawi tadi? Banyak kan, atau sedikit kah? Bilanya sedikit enggak rumonya. Bilanya banyak digasnya lagi. Digasnya apa oleh nang bini supaya gencang lagi begawi. Kada diisi rasa maras. Itu ciri yang kedua, kada ada isi kasih lawan sayang tuh kada ada. Kasih sayang tuh ada karenanya. Ini orang belaki ini macam-macam bang. Ada yang bujur karena Tuhan belaki. Ada yang belaki karena harta. Ada yang belaki karena ada satu tujuan. Politik biasanya. Merayu-rayu kawin tujuannya hendak dapat jabatan atau hendak ada proyek yang didapat atau macam-macamnya lagi. Tapi nang bujur-bujur kawin karena Allah tuh langka bener. Jadi satu tadi ke perhatian, kedua adanya kasih sayang. Persingkat dulu sedikit, nanti diulang-ulang alanya. 3. Ciri binian salihah itu nang ketiga, apabila
ia mengakui satu kesalahan dari yang ia perbuat, ia kadada mendatangkan alasan. Mencari binian mengaku salah tuh ngalih. paling kadakon biniannya disalahkan, nang ada inya berbuat salah orang mah disalahkan. Contohnya kan sepeda motor reh tinggal kanan beloknya ke kiri, atau reh tinggal kiri belok ke kanan, salahkan. Kita siapa mainnya di jalan kayak itu juga lagi bini mau mengakui kesalahan, kebanyakan kada mau mengakui salah. Biar kayak apa aja yang penting manang dulu. Kan sifat bini ego lon gengsinya tinggi. Sifat hendak tahunya berdahulu tuh tinggi bener, gawinya kada. Itu memang warisan dari Datu Hawa. Waktu berduaan di surga, dan ada yang ketiga iblis yang napa gerang holdi itu napa gerang jadi kada boleh je bahasa Banjar. Napa gerang jadi kada boleh digatok yang Nabi Adam kuat iman. Iya beda. Ujar Tuhan kada boleh. Amang kada boleh digatok ya jangan digatok. Kaina kada sekali ini tuh beparak pula. Kenapa kayak apa gerang yang hawaan holdi itu kayak apa gerang? Maksudnya amun holdi itu digatok kenapa gerang aja bukan kayak apa? Kenapa gerang mun digatok holdi itu? Sapalih tahu di holdi, sapalih ada nang kada tahu di holdi. Kau ujungannya apa? Tagatok juga. Imbah tagatok kenapa? Nah, jadi Allah Taala turun ke bumi. Tugin menawar Hawa 5 hari berdudi. Aku jadam taat lawan Allah Ta'ala, turun langsung berdahulu ke bumi. Hawa, ya Allah ya Tuhan kul menawar 5 hari. Kenapa? Buat. Makanya turun tetap pisah. Seandainya turun tetap imbai kada tetap pisah. 300 tahun tak pisah Nabi Adam lawan Hawa. Bertobat Nabi Adam kepada Allah Ta'ala. 200 tahun salat, 100 tahun puasa. Sampai Sidin mengangkat tangan. Doanya yang sering kita baca di akhir daripada pengoleh tiba kita buat Rabbana dhalamna anfusana. Nabi Adam mengakui salah, zalimnya diri ulun ya Allah. Wa illam taghfir lana, mungkin kada mampuni ulun. Rugi ulun, jadi orang nang rugi ulun. Mengakui, ketikanya beristighfar, bertobat, mengakui kesalahan, dibukakan Tuhan jannah. Tapi sah jauh 300 tahun. Lawas masanya yuk. Kada gegempangan. Menawar pang 5 hari. Lalu kisahnya Hawa tuh membuat beres padi itu memang tanaman dari surga sudah ada. Makanya makanan pokok manusia tuh padi. Wah, karung-karung turnakan ke bumi bawa-bawa. Pikiran nembak kumpul aja menimbun. Pakai inya aja kada pakai laki, kada tuh pakai nopo inya aja yang dipikirkan. Jadi yang ketiga tadi apa tadi? Bilanya ditagur walaupun mengakui kesalahan tapi masih beralasan. Nang kada mengakui ngalih. Umpama ulun memang salah yang ulun akui, ulun berjanji mau ubah, ulun berusaha untuk baik. Tapi yang ulun salah tuh gara-gara anu jua pang. Nah tuh maksudnya mengakui salah tapi masih beralasan. Mun akui salah, akui aja salah, jangan beralasan. Bila masih aja alasannya ada, tuh belum lagi masuk ciri kategori salihah. Salihun mawai loh kok. Atau salihan kan? Kegayaannya atau tambahannya lah. Belum salihah lagi. Ada aja ujungnya. Ulun aku itu seru salah pak. Tapi sabab anu tupang mau lawal habis sama tak pengaruh aja deh. Ya udah salah, ya ulun salah, ulun tak pengaruh memang. Ini ulun berubah. Ulun salah, ya bujur-bujur cukup salah. Kada gini ulah alasan nang menutupi salah tadi juga. Mau ngurangi salah tadi bila salah, bila nama baik. Tuhan Maha Pengampun, kada ada ego, kada ada gengsi. Anang keempat yang terakhir, ciri perempuan salihah itu kada mau umbar aib laki. Itu abahnya tujar. Nah, rancak kalau di kampung-kampung, mau abahnya tujar. Tak kadang sampai ngalihai disambat lah bunyinya kada nyaman pak.
Jika berperibahasa ada lagi kejahiran laki, kerahasiaan laki aja dikisah. Parah bener. Kada sama sekali, apalagi nang salah sedikit aja dikisah, apalagi nang banget. Lakiku tukang menjer. Ada orang harusnya supan, mun ada laki tuh kekurangan mestinya ditutupi. Kada dikisah-kisahkan. Kebaikan laki dikisahkan bagus, kekurangan laki dikisahkan. Karena memang terkadang kita Allah Ta'ala memberi pasangan seumpama kepada kita, namanya jodoh tadi, kada mesti sesuai kehendak kita, Pak. Tuhan yang mentakdir, Tuhan semua nama atur keadaan. Entah takdir itu datang dari sebab kita atau memang dari mubram dari Tuhan tadi. Tapi semuanya kan dari situ. Artinya Tuhan mau, ada kalanya mau uji keimanan kita, ada kalanya Tuhan menjadikan kita penyabar, ada kalanya Tuhan menjadikan kita orang yang menerima kadar. Kayak apa belajar menerima kadar, ada memilih dalam hidup. Semua rahasia tadi, hikmahnya banyak lah dari Allah Ta'ala tadi. Makanya ada yang sia-sia yang terjadi di muka bumi ini dari Allah Ta'ala. Meskipun takdir itu jenisnya mubram kah, mubram itu artinya mutlak kayak itu nah, dari Tuhan, atau karena sebab dari kita kah. Dah takdir terjadi hal yang nyaman rupanya atau nang kada nyaman rupanya, semua Tuhan tuh kada berlaku sia-sia, berbuat sia-sia. Jadi mau beraib laki kada boleh, mengisahkan orang aja kada boleh, mengisahkan kada boleh mengisahkan. Jadi 4 dan ciri salihah. Orang bahagia di dunia pertama adalah istri salihah. Kurang 15 menit kita tengah 2 jam parah. Cuma rasanya hanya 10 menit aja udah. Ya teman deh. Tambahi lagi ya teman. Siapa nang kada hendak bahagia di dunia ini ya kalau hanya ulun terkadang tuh ada nulis satu syair, cuma kada terbuka bang lagi, hanya tulisan aja. Ulun pernah menulis dalam rangkuman ulun, ya Tuhan ulun, dosa itu kada pernah membuat ulun nyaman. Dengan hawa nafsu selalu berlawanan. Tiada tempat berharap, bersandar, berpegang, semuanya kecuali kepada Pian. Ulun mengharap kepada Pian akan ampunan dari Pian. Ulun berharap kepada Pian yang sangat berharap untuk memberikan ampunan. Karena dosa itu kadang membuat nyaman. Biar kita pura-pura baik, pura-pura ikhlas, pura-pura tulus, pura-pura ini, tetap paling nyaman. Nangaran pura-pura. Tapi alangkah baiknya mau kada di gaspol bang, cobai gaspol kakak ikhlasan, kakak tulus sampai kepada kakak tulusan. Kayak apa garang warit dan rasanya tadi. Mau kada kita nang memutar gas ya, karena memutar akan. Mau kada kita namanya nyatir. Mun disatirakan orang bisa takipai gitu. Amun sepeda motor, ngong digas orang. Kita kawa maarit. Penting gas deh heula. Mau kokor. Mau kada digas-gas sepeda motor begana wara ya kok. Gana aja. Bujung habis minyak ya leuit leh. Kita paham enggak kada paham kah? Ketika mendengar gentong, ya kemudian kan kena paham ya lah, dapat bini nang solehah, ya lah, amin ya Allah. Bagus orang kuringnya. Ya sampai sini dulu. Mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, ilmu yang bermanfaat. Bini-bini kita mudah-mudahan azwajuna istri-istri kita seberataan, mudah-mudahan istri yang salihah, perhatian, pemarasan, kasih sayang, tulus dan sampai kepada ketulusan. Amin ya rabbal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah
Ya Allah biha biha ya Allah bihustima ya Allah biha ya Allah biha ya Allah husnil khatimah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ala